Usada Bali ring galahé mangkin kajantenang sayan katilarin karejek antuk usada saking dura Bali sané nénten tinas wiwilanipun. Napi malih panyayup saha panyokong majeng usada Bali taler karasayang kirang. Penekun usada Bali Gusti Ngurah Jaman nureksain usada Bali sayan katilarin, santukan kirang kauratiang pemerintah. Napi malih kawéntenan ijin majeng usada saking dura Bali kajantenang dangan pisan kamedalang. Napi malih wénten sané ngunggahang agama ring usada sané kabakta ka Bali. Tambaipun taler kantun akéh sané nénten munggah ring Dinas Kesehatan wiadin BPOM. Gusti Ngurah Jaman ngaptiang pemerintah nénten dangan ngamedalang ijin, mawinan nénten kantos ngamocolang krama. Di sini persoalannya mereka mengadakan pengobatan pada suatu tempat di Bali, élingang niki di Bali, kenapa bisa bebas di tempat tertentu, kenapa bisa dikeluarkan izinnya dari dinas setempat, apakah obat-obatnya itu sudah berstandar dari Dinas Kesehatan, Balai POM, Badan POM, apa sudah atau belum, apa ada apa-apa dengan instansi ini yang terkait dengan berjamurnya usada-usada luar masuk ke Bali yang bisa meminggirkan usada-usada yang ada di Bali. Seperti itu. Sajeroning nangiang kayun penekun usada Bali, pemerintah kaaptiang setata ngicén pendampingan wiadin pelatihan, mawinan usada Bali sayan ketah kauningin olih krama siosan. Trimaja, Bali TV.